pour s'amuser les hommes d'équipage prennent des albatros, vastes oiseaux des mers qui suivent un dolent compagnon de voyage. Le navire glissant sur les gouffres amers à peine les ont-ils déposés sur les planches que ces rois de l'azur maladroits et honteux laissent piteusement leurs grandes ailes blanches comme des avirons traînés à côté d'eux. Ce voyageur ailé, comme il est gaucher veut, lui n'a guère si beau qu'il est comique et laid. L'un agace son bec avec un brûle-gueule, l'autre mime en boitant l'infirme qui volait. Semblable au prince des nuées qui hante la tempête et sourit de l'archer exilé sur le sol au milieu des huées. Ses ailes de géant l'empêchent de marcher. Ailes de géant l'empêchent de marcher.